Шупашкарта ватӑ ҫынран 700 пин тенкӗ вӑрланӑ хӗре тытса чарнӑ. Вӑл пӗччен пурӑнакан кинеми патне собес ӗҫченӗ пек кӗнӗ. Ун тимсӗрлӗхӗпе усӑ курса мӗнпур укҫине илсе тухса кайнӑ. Телее, полици ӗҫченӗсем ӑна темиҫе сехетренех ярса тытнӑ. Тӗплӗнрех Шалти ӗҫсен министерстви пресс-служби хатӗрленӗ сюжетра. Полицин дежурнӑй уйрӑмне Шупашкарти Университет урамӗнче пурӑнакансем шӑнкӑравланӑ. Вӗсем ватӑ ҫын хваттерӗнчен укҫа вӑрланине пӗлтернӗ. Телее, кӳршӗ-аршӑ преступлени тума пултарнӑ ҫын ларнӑ машина номерне те астуса юлнӑ. Кун пирки ҫийӗнчех мӗнпур поста тата ҫул ҫинче ӗҫлекен патруле пӗлтернӗ. Внимание экипажам по трассе по городу Покровка. Внимание экипажам, прошу принять ориентировку. Часах хайхи машинӑна Шупашкарти тӗп урамсенчен пӗринче асӑрханӑ. Полици ӑна хӑвалама пуҫланӑ. Лешсем тарма хӑтланнӑ пулин те тытса чарнӑ. Машинӑра Кострома тата Ярославль облаҫӗнче пурӑнакан тӑватӑ ҫын пулнӑ. Вӗсем хуларан хулана куҫса ҫӳреҫҫӗ иккен, Шупашкара та ӑнсӑртран лекнӗ. Машинӑра пулнӑ сумкӑра кинемин 700 пин тенкине те тупнӑ. Хӗр тунман, ӑна камран илнине пӗлтернӗ. Кинеми те ӑна тӳрех палласа илнӗ. Хӗр ун умӗнче каҫару ыйтма хӑтланнӑ, анчах ватӑ тинех ун сӑмахӗсене шанман. Вӑл каласа панӑ тӑрӑх, хӗр ун патне собес ӗҫченӗ тесе килнӗ. Малтанах пенси хушса пама йышӑннине пӗлтернӗ. Унтан калаҫу пач урӑх енне ҫаврӑннӑ. Если инвалид тет, инвалид мар-ха. Вот сана тет, пӗчченех пурӑнатни тет, ыйтса пӗлет. Кам пур тет, пӗчченех пурӑнап-ха тет. Вот халь тет, ҫӗнӗ укҫа тухать тет. Ага. Ҫӗнӗ укҫа, укҫа улшӑнать тет. Халь тет укҫа пӗтмест тет. Аха. А эпир улӑштарап пыратӑх тет. Ахӑрки укҫапа. Са тет, мӗн чуль пур шутла. Следстви комитечӗн ӗҫченӗсем 17 ҫулхи хӗре вӑл 86 ҫулхи ватӑран 700 пин укҫа вӑрланӑшӑн айӑп тыттараҫҫӗ. Хӗр тӗрмене ҫичӗ ҫул таран лекме пултарать. Халӗ уголовлӑ ӗҫ малалла пырать. Ватӑна вӑрланӑ укҫине пӗтӗмпех каялла тавӑрнӑ. Шалти ӗҫсен министерстви ватӑсене палламан ҫынсемпе тимлӗрех пулма ыйтать. Уйрӑмах вӗсем сирӗн киле тӗрлӗ служба ӗҫченӗ пек пулса кӗме хӑтланаҫҫӗ пулсан, мӗн чухлӗ укҫа пуррине те, уйрӑмах вӑл ӑҫта упраннине каламалла мар. Кун пек иккӗленӳллӗ ҫынсем пирки вара полицие пӗлтермелле. Ку ытти преступление уҫӑмлатма пулӑшӗ.